Jasemet Hamren homosti chu kedamtang pini 600 chot a-vote pensi uni chot ason mandetlo. Seta non aphong la MP election ahut abangke dak Hamren a-committee atum pen neli tame cherapdun, cherap rappetsi ongdung adim abangke netum humrilo. Lapen apor abangke kachipi an chipidetlo. Pini ghonta isi bak sangkok lang pon ta avelo. Ko-an ma apor chipi ne chipidetlo. Alangli ta tumi tumi dik pen ko-an ma campaign ke penang ke klemlo lapen mek jangje pinpinlo kadokave ta. Lasi la-an chepaduk pen non angthek ketheklong abang lahelo. Dera arlok sitame kedamtang ke haidetlo. Non abang ke hai methu muchotpo. Sonsi Kolonga PS ta kedamtang haidetlo, dak ta ke hai methu muchotpo. Sonsi dak konat nat adim ma, Linchika abang un-e chotlo, non abang undetpo. Lasonsi angthek abang theklong bomlo, Telehor ta un-e chotlo, non abang undetpo. Lasonsi Nis Rongkhang ta ke-untang lasonsi theklonglo, si 21 PS pen abangke nelitum ke-untang saiselo pusi angthek abang theklonglo, muthe dak arsong along abang non kopi koson pu ne dak abang tame dak ta kehaiji aphan ning chethe dolang. Ta koson pu ne angdeng si dokoklo seta pu amut pangrumpetlo pulotangte Hamren homosti pen abangke non MP election ahut abangke haidundetlo pusi non abangke angthek abang chetheklonglo non kelangtang anta. Lalo isi abangke neli kachechar abangke bang ajakong kangtang pu abang le neli kachechar kali he. Neli kachechar abang lahelo. Hala non ke keche kebe atum ta kathiriklo non abangke. Pini keche kebe aphan amen ingthan nangji pen kedo-an, avarsai kedo-an ta ingthan-et nangji pu laso kachesong kethurpak ajoine. Pini Karbi Anglong arat kethurpak ajoine. Alanglitum ta non kaphere kathirik angdeng ke dotanglo. Dak pen thurthedetji. Jok ta nangphlung un-e pu aning kachethe do pu asonte latum chesong sete ke. Seta isi non kathirik dolo. Dak pen thur nangkok tahai pu kathirik do apotsi non ke latum chesong, atum ta kachesong aphan bar nangkoklo. Lasi neli puji pu abangke pini Karbi arat pen Inglong arat atum ning arong non, ning chethe non, ilitum kachesong abang aphrang dambomlo lapen ingtangbomlo. Lake ilitum ingtangbomlo pu angtheklo. Lasi jok ta aphi chirui nangne lapen hala nangkachedondundelang atum anta nangchedondun serakrak non pu abang neli pu abangke. Non ron kethur. Non ilitum ajakong kangtang bang keche kebe atum ta kathiriklo non. Laso apor ahut abangke ilitum ta ning isi ingthin isi dovet nangpo. Lasi non la vote kejoktang ma tangte ma lo jo. Vote kejoktang ma tangte ma nelitum ke, nelitum abang kachesong ma chengpetpo lake. Ingtonpelo athema chuben de pulo election kachepehai aphan chot le laso asong karjap kali. The pini det longri arlo kesung chechar-et apotsi mo aphi ke lake non le otdunde chesongdunde pulote mo ke virdet khangjangji pu chechar peme apotsi pini kachesong ke. Lasi non election jutkoklo apot, MLA ke ningkan hini dolang pule kedo klemji kalilo. Chesongphitpo lake, klemphitpo. Lahelo APHLC akamatha a-ot ke lahelo. Aning che-oipikji, jasemet hedi, non tove tumi tumi dik hedi atum meeting damlo lapen akesar sar atum isi kaningri arjulonglo. Aphrang dak Karbi Anglong Regional Party charibom ahut abangke ilitum Karbi aso, Inglong aso atum abang aman ingtuichet. Bang angtan pen kevang atum ephan hedi longri longpat ahemphu ke latum helo jo pu laso nangkehok abang do. Lasi chingki chethan tame hithi kulat kedo tame isi aman nangpi do pusi sar sar atum ta checharlo. Seta non abang chetevarphit. Non abangke ephan amatsi non ke dak hithi kulat nangdodunri la-an ta nangpudetlo ke. Pansi dak Phelangpi chuhet la PGR VGR alongle along lam kedo aphu along theng ak-ak det halaso adim pen kilometer hini thom kachehelo adim along. Inut Karbi kulat chikimi pura PWD alongle along lata. Hala Bongali alongle ta kali patta thangta ave. PWD alongle along kachikim aphansi non abangke Bongali amonit si non ke ephan nangjongthu anlo. Jo lasonsi bang aphan ho-or kipi ajoine non abangke longri longpat ahemphu netum helo pu kachekrong abangke nangchengbomlo. Jo lasi laso angdeng ke lake batbom batbompo jongsi itum kaprek kaprek a-party non lake che kebe aphan ani kepathe a-party aphan pibomlang pulo tangte. Lasi ning che-oiji lake. Komat mat atumsi pini BJP Congress aphan ani pathebomlang ma halatum ke aning che-oiji. Lapen pini regional party punon APHLC asong aphan pen keche kebe party aphan perem nang, keche kebe party, keche kebe aso aphan amen than nang pu kachekroi atum an abangke mo aphi keche kebe atum ajakong mo aphi BJP ajoine pen le ingtangkring pusita ilitum abangke la-an ning che-oi-oi de, athema ilitum abangke bor-ilo ke. Bor-i jo, bor-ilo. Mothe nang kachedondunde atum dokok pu alam chotlo mati di. Lasi hala kachedondunde atumlo mo aphi ning che-oipo abangke. Itum la model code of conduct dobom mati di. Dobom lapen election ahut, mate polling day ahut tame ilitum menang an Election Commission pen a-guidelines do-etlo mati di. Seta ilitum pini video footage amatsi theklonglo. Rupai a-polling station along. Rupai polling station along abangke dak Socheng constituency pen elected MAC lo bodi. Alangli amen ho Rongphar ho. Headsing Rongphar. Headsing Rongphar amethang amatsi pini ke openly cash tangka rat aphan vote kenam-i pu abangsi ilitum thekpon longlo. Lasi laso aputhak abangke Returning Officer atum Election Commission pen a-guidelines ateng pen alangliphan immediately action enpo, mate immediately show cause notice alangliphan pipo pusi nelitum mathalo. Lasi nelitum ahin pen immediately complaint tame lodge po. Laso along Returning Officer atum tame immediately lake action en nangpo pusi nelitum as per Election Commission a-guidelines ateng pen, halaso ateng pen action enpo alangliphan pusi nelitum theklong. Alangli 50 alo pen 101 alo keronsi itum video footage along thekpon longlo ke di. Lalo, lasi labangke chokche, lake immediately action en nangji. And jongsi action en-edet ponte kopi asai? Jongsi action en-edet ponte lake Election Commission atum ta partiality akam si klemlo. Election Commission of India aphan ta ilitum trust en-edetpo. A-guidelines mate press note alanglitum kachipi ke lake ardi avedetpo. Lasi la Election Commission atum pan setseji, alanglitum action envekji alangliphan. Lasi nelitum alangliphan pulo.